Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 28 tarík Ogost 2024, buidbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Dec duniyar muúntun misá sábut diyóre bazar Rohingyar hátiyar dóijje dé dhái ARSA re Mog bagiye. Arkanor zobinor uore Rohingyar uore zulúm soledde endinore joldittú joldi dec duniyattún soónnan zoruri hoiyé 45 Right. Arkanor Mondu cóorore kobza goríbolla din bodin Mog bagiye aiyér kucíc gorí din bodin dórer bóli hoiyé Mog bagiye. Bidecór hóbor. Hamasor zimmadarore Iranor zobinor uore behusúr cóhid gorí felaiyé dé enolla bóli hámaka Irane zuab di zaibo hoiyé Israilore. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóoror mazé din bodin hámla ókkol gorí aiyé dé ibár mazé becá-becí Mog bagi ókkole Rohingyar fara wagarar mazé goliyóre Rohingyare ocánti ókkol di aiyé dé thaimor mazé, ehónor thaimor mazé dec duniyar muúntun misá sábut húdun diyóre Rohingyattún hátiyar dóijje dé dhái ARSA re husúri banaibólla bóliyóre Mog bagiye kucíc gorí aiyé dé yó asé. ARSA r torfóttun Mogor maiyafuain oddú Híndur maiyafuain ókkolore rep goijjé bóli hoiyóre Mogor maiyafua uggúar torfóttuno misá sábut ókkol nelaiyóre aiyé dé yó asé. Mondu cóoror mazé becá-becí hámla ókkol ói aiyé dé ibár mazé Mog bagir torfóttun Rohingyar farat goliyóre Rohingyar maiyafuaindóre rep gorí baade ehónor thaimor mazé ARSA r torfóttun Mog Híndur maiyafuain ókkolore rep goijjé bóli hoiyóre dec duniyar muúntun misá sábut ókkol diyóre aiyé dé yó asé. Arkan raijjor bútore hátiyar dóijje dé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army r torfóttun nizor koumolla dó hókolla bóliyóre ham gorí aiyé dé thaimor mazé Mog bagi ókkol Arkanor zobinor uore zitibólla bóliyóre dec duniyar muúntun misá sábut ókkol di diyóre aiyé dé yó asé. Híndur maiyafuain oddú Mogor maiyafuain ókkolor uore ARSA r torfóttun suk diyé en hoiyóre dec duniyar muúntun hoiyóre ailé yó dec duniyaye ARSA hoddúr hóraf né gom né ennán hoói fare en hoiyóre ARSA r membor uggúar torfóttun elan goríyóre aiccé. ARSA hoóde itarár torfóttun zindigittú zibonor mazé yó oinno zator uore, oinno koumor maiyafuaindór uore suk node, nizor koumolla ham goríbolla laimmé dé éçe nizor koumolla ham goríbo dé bóliyóre yó ARSA r torfóttun elan goríyóre aiccé. Dec duniyar muúntun misá sábut ín di faribó dé, ín ARSA ye kobul nogoríbo bóliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé Nirendra Report. Arkan raijjor bútore din bodin Mog bagir torfóttun Rohingya koumor uore ocánti ókkol di aiyé dé enolla bóliyóre 45 Right or torfóttun becá-becí perecanir sáte elan goríyóre aiccé. Ogostor 5 tarík oddú 6 taríkor hálotor mazé Mondu cóoror Rohingya ókkolore dron mariyóre becá-becí mari félaiyé dé enánor babote yó 45 Right or torfóttun becá-becí perecanir sáte zahér gorí aiccé dé enánoddo dec duniyattún miliyóre joldittú joldi Rohingyar uzu sáat diyóre Mog bagire sáza dibolla bóliyóre 45 Right or torfóttun elan gorí aiccé dé enánoddo International Criminal Court or hañsé yó 45 Right or torfóttun aros goródde joldittú joldi Rohingyare basai loiyóre Rohingyar hefazot dibolla bóliyóre yó elan goijjé. Ehónor thaimor mazé Arkanor Búdirong, Mondu, Hátorwan cóorot asé dé Rohingya ókkol becá-becí ocántir sáte zibon gorí aiyé dé enánore 45 Right or torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé 45 Right Report. Arkanor Mondu cóoror gáñthi ókkolore din bodin Mog bagir torfóttun kobza goríbar kucíc loiyóre ham gorí aiyé dé íbar mazé military council loiyóre Mog bagir loiyóre din bodin larái ókkol óiyore aiyé dé yó asé. Military council loi miliyóre ARSA, ARA, RSO ye miliyóre military loi ham gorér en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiyé dé enánoddo. Endilla dhái beggúnottún 63 zon foijjonto membor ókkolore dóri félaiye en hoiyóre Ogostor 26 tarikor hálotor máze Mog bagiye elan goríyore aiccé de yó asé. Mondu cóorot asé de zaga ókkolore din bodin Mog bagiye kobza goríbo, sámmeyó gorí zaibo, din bodin Arkan hóde enónore Mog bagir hátot loiyaibó, en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goríyore aiyé de enanóddo military council loiyóre ham gorí aiyé de musolmanor dhái ókkolore din bodin dóri zar en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiyé de enanóddo 24 tarik Ogos, 25 tarik Ogos, 26 tarik Ogos, tin dinor bútore 100or uore cáñgori aiccé de íbar máze 63 zonor uore ziañta dóri félaiye de becá beci hás átiyar ókkol faiyé en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goríyore aiyé de enanóddo Mondu cóoror din bodin gáñthi ókkolore hámla gorí zadde enanóre yó elan gorí aiccé de enanóddo Mondu cóorot asé de 2 lombor mahaldar Foyezi farat do Moni farat asé de endilla zaga ókkolor máze yó ehónor thaimor máze military council loiyóre hátiyar dóijje de dhái musolmanor dhái loi miliyóre zaga ókkolor uore hámla gorí aiyér en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goríyore aiyé de yó asé. Din bodin Rohingyattún hátiyar dóijje de dháir uore Mog bagir torfóttun elzam di diyóre Rohingyare husúrit bazáibolla buliyóre Mog bagiye kucíc gorí aiyé de yó asé. Arkanor zobinor uore asé de military council loiyóre Mog bagir loiyóre din bodin Rohingyar uore yó becá beci zulum gorí aiyér. Ar dhákottú sailé Mog bagir torfóttun Búdiran cóorot asé de Rohingyar juan ókkolore dóri dóriyóre training diya forer hoi hoiyóre yó lizar goi de yó asé. Yián óiye de Western News Report. Hamasor zimmadar Ismail Haniyere Iranor zobinor uore cóhid gorí félaiye de enanolla buliyóre Iranor bidec woziror torfóttun becá beci perecani zahér goríyore elan goríyore aiccé de yó asé. Iranor torfóttun kessú thaimor bútore Israilore zuab di zaibolla buliyóre hár thaimor máze toiyari asé en hoiyóre Iranor bidec woziror torfóttun elan goríyore aiccé de enanóddo Italir bidec wozir loi Iranor bidec wozir loiyóre mobail loiyóre hotá hoiyé de elan goijjé de ki hoilé kessú thaimor bútore Iranor torfóttun Israilor uore hámaka hámla gorí zaibo. Din bodin Iranor uore Israile becá beci bon nozore sar, endanore zuab di zaibo. Honíkkar hotá Irane no manibó hoiyóre yó Iranor torfóttun elan gorí aiccé de enanóddo Hizbullah do Hamasor torfóttuno din bodin Israilore hámla gorí zaibolla buliyóre toiyari lowat asé hoiyóre yó Hizbullar torfóttuno elan goríyore aiccé. Eddagottú sailé Amerikar torfóttun Irane no maribólla buli Iranore hoi zailé yó Iranor torfóttun hotá enanore inkar goríyore aiyér de yó asé. Din bodin Israilor torfóttun Folostinor Gazar uore cóhid gorí zadde enanolla buliyóre Gazar máze asé de Hamasor torfóttun dui ek dinor bútore Israilor máze mariyóre becá beci luksan goijjé de enanore yó Hizbullah Hamasor torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Iran report. ARC Newsore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. ARC Rohingyar hóbor ibá sóiyi hóbor, nizor koume cántir torof loi fúni fare de endilla torika loiyóre Arkan Rohingya Culture Newsottún añára hóborore hoói de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.